Ayera tabata un dia históriko. Ayera nos a entregá e lista di Partido Bienestar Kòrsou. Nos tambe ta den kontienda pa wak si nos ta haña e 789 firma, di moda ku nos ta bai e kontienda elektoral mes ku lo tuma lugá dia 19 di mart próksimo. Anto ku poder di Dios, sperando ku nos ta pasa e 30 ku 31 di yanüari pa nos yega 19 di mart i ku poder di Dios, sperando ku nos lo sa bini ku e un òf mas asiento pa kuminsá ku representá e pueblo den parlamento i si por tambe den gobernashon. Bon, mi tin ku bisa kaso aki, komo lider polítiko mi a bin ta aserká esnan ku ami ta ke pa ta riba e lista. Dikon? Pasobra ta un partido nobo, anto mi ke tin sigur di esnan ku mi ta bai traha kuné ta esnan ku ta pensa mesun kos, ta patriota. Pasobra e kos di mas importante ta ku bo mester di hende ku ta pensa pa pais. Anto e lokual ku mi a bisa tur reda ta ku nos tin ku hinka e pensamentu di John F. Kennedy ku a bisa, No wak kiko bo pais por hasi pa bo, sino wak kiko bo por hasi pa bo pais. Anto awor aki Kòrsou ta den situashon hopi krítiko, anto mi ta kere Kòrsou mester di nos tur su kapasidat i nos boluntat pa saka e pais aki for di e perkanse ku e ta. I den e kuadro aki mi tin ku bisa ku Deliberadamente i konsientemente m'a skohe esnan ku ta riba e lista pa ban aportá na bienestar di pais Kòrsou. Tòg no difísil, ta tin hendenan ku nos a aserká ku ta tin gana di subi riba e lista, pero nan tin miedu di e kultura di último añanan ku un hende ta shusha bo nòmber ku kampaña shushi ora bo ta riba un lista polítiko. Den e kaso aki ami ta konsiente adelantá dje konsekuensia ei, pero esei tampoko no a spantá mi ni intimidá mi pa sali pa pais Kòrsou.